belai ke kharma jingsa kukui tina debbarma umor bisi bahaya ka 5 year bupa prasanto debbarma buma nomita debbarma bisalgor jeri khola amsani bo ajaima jorani simino bini bukha kapla hnei saimangka hake doctor bo phunuk laikya tei kwbangma borok rok bo chuba laikya tei kwbangma leaders rok YTF rok bo chuba laikya haipena bono Tripura o hamri malia baira tlangdi Bangalore tlangdi hnei sajaka doctor rok bai hake tabuk 16 tarikh o thanglai amoni bagui kwbangma tiprasa lokurongni thani chubachu nangi tongkha pumabu habo je mansa khailekya haipena chini borok rokle greiba busukle khlaimanai amoni bagui tabo kukutinani sak kaham khlainani bagui bini bukha kaplano kaham khlai tubunani bagui Bangalore o thangui lokurongni thani chubachu nangu amoni bagui tiprasa takhuk bukhurongno je mansa je yak chuksak chubanani bagui koyo jeng tiprasa rok joto kwrui yak chukya amte hai hamia chaya sak hamiani jorao sak ni rangbai chawi thangnani doctor naijagi thangnani sak kaham khlainani belai khe kosto tumani bagi malai tiprasa rok kwrui je family haike nukhung mamung bisirbag bangfeo haike amoni bagi no tiprasa rok joto kisai misa khlaiye chubalaiye amte hamia chayao joto mililaiye je chaya no chubalaiye je mansak jotono kisai ke chubalai ke belai khene sanai hamia chayani jorao haike amono kukutina busuk kosto khlaiye asaima jorani simi bukha kapla bo kosto khai tongi tong amoni bagi joto borok rokno please koyo je nongni manmasuk je nongni je chubai manmasuk kisa kai pano chubalai manglake belekino sanai hake o video no jotoni thani no share kladi jate kubuni je o video nugyang tongnai jate saimi angi tongnai bongni thani bo o video sogui borok bo jate chubawi mantho akukuti nano hake bongni kami amchai chelisora amchai ni borok rok bo kwbangma bongno chubalaikha tei kwbangma leaders rok bo chubalaikha tipra mothani hake amno tui joto tipra sarok bo chubawi mangha ke belai khe chanai hake screen o GPay number tei UPI rijak tongo nong je mansak chubana mo chungkha ke chubawi mano noro sini jelo khala bisio joto ronai rongno haina khamai maro je chuba sorong no mono do dati hamai paiteng tipra salokorok bono hakba social media ni pathangtei subana hani musongi tongnai rok borok khatharong tam hani ko khatharong musong hakba biang tei subai manai borong bo jara subana musongi tongnai rok tipra salokor maya janan rok subango sini YTF tai TISF borok phakya aro sungrohoka media through tai bono subasong bagai number kha aro jotono subasong bagai asubai kusungya bokori besangi nai jotono no koikha subasori tongo asubai kusu subasungya ko bone ekdum se gariba saja abong bagai ne jotono no koijao o number kisa subasora bagai sing koijao hambai norong le tamo mansuk o manai tina debrma je tabuk tipra salokorok bono maya kana rok ni ani nai kisai misa chubalakya aboni theka omsuk bai successful terangno inya abono tile nong le tamo wansuk TSF te YTF team rok TSF YTF bebang no sobasori tongo je mamane ngat abo besengnai ya abo sungba sujak sung cover tongnai sung bongno sobasori tongo thana phaina de bosung naikal khe tongo ar bo kono bansan se mang khang sung sobasori mage tebo tayar tongnai bo 16 tarikh thama pore jotono angkojawo o media thurbo je boni account number jak ar kisa motot makhang ke te kisa hambai mangnai